He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Eia kaʻu e hōʻike ai i nā haumāna. Noho kākou ma Hawaiʻi. No ke aha ʻaʻole, ʻaʻole kākou i lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo, lohe pinepine i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ke kula kaiapuni. E like me Iāpana, e like me Kina, e like me o ʻāina Pilipino. ʻŌlelo lākou i kā lākou ʻōlelo, Pehea kākou ma Hawaiʻi? Yeah. Ma, o, o ka pahuhopu, lilo i kēlā. I ke lohe ma ke kaiāulu ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ka Pelekania. E, e like me nā ʻāina ʻē aʻe. ʻAuhea ʻoukou e nā hoa makeʻe ʻōlelo Hawaiʻi, aloha nui kākou, ʻo wau kēia, ʻo Kahoʻokahi Kanuha. Mahalo ka hoʻolohe, nānā ʻana mai paha i kēia wahi hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. A nui koʻu hauʻoli, ke kipa, ke kipa ʻana mai o kekahi hoa o kākou, a kaʻu kumu hoʻi, kekahi o kaʻu mau kumu mua loa mai koʻu wā ma ka Pūnana Leo o Kona, ma kekahi ʻano, a me a ke Kula Kaiapuni Hawaiʻi o Kona, a ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Helemano Ishibashi. E ke kumu, aloha nui kāua. Aloha. Pehea ʻoe? Yeah, maikaʻi, haʻalulu. Uh, yeah, maikaʻi. Waiho ʻia ma ka hale. Yeah, waiho ʻia ma ka hale. Uh, mahalo ke kalaiwa loa ʻana mai. Uh, eia nō kāua i Hilo nei. Uh, e walaʻau ana no nā moʻolelo o Kona ma kekahi ʻaoʻao o ka mokupuni. A no laila, mahalo ka ʻae ʻana mai, ka hoʻokaʻawale ʻana mai i kēia manawa. A ʻike ka poʻe no Kona kēia iā ʻoe, ʻeā, ke kumu mai kinohi a hiki i kēia wā. Inā ua hele ke kanaka o Kona i ke kula ʻōlelo Hawaiʻi ma Kona, ʻike kēlā kanaka iā Kumu Helemano Ishibashi. A maliʻa ʻo ia ʻo ʻoe ke kumu o ia mau kānaka ma kekahi wā. A, akā no ka poʻe ma waho aku o Kona, ʻaʻole paha kamaʻāina, a, e ʻoluʻolu, hoʻolauna mai iā ʻoe iho, kou inoa, kou ʻāina, a, hānau, kou ʻāina hānai. Okay. Aloha kākou. Uh, mea mua, mahalo no ka, ke kono ʻana mai iaʻu. ʻAe. Um, aloha ʻo Helemano Ishibashi koʻu inoa, a he kumu wau ma ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino Kula Kaiapuni o Hawaiʻi o Kona ma mua. ʻAe. A no Oʻahu mai au. A no, um, noho ma Kaʻalaea ma mua um, me koʻu mau kūpuna. A ma laila nō uh, hoʻoponopono i koʻu lawena, koʻu ʻano, a ʻoʻoleʻa koʻu tūtū wahine. A ma koʻu mau mākua kekahi. A neʻe hoʻi hou i Honolulu, a hele i ke kula, ua, ua puka wau ma ke, mai ke kula ʻo McKinley, a ma hope o kēlā, a hele i ke kula nui, kīpeku ʻia, ʻaʻole wau hana haʻawina, a Kula nui ma hea? Ma Ma Mānoa. Ma Mānoa. Ua, ua hele i ka kula kaiāulu ʻo Kapiʻolani, a ma hope hele i kula nui Mānoa, a yeah, uh, you know, ʻano hōʻoio, and then ma hope o kēlā kīpeku, a uh, nuku koʻu mau mākua iaʻu, you know, hoʻopoho kālā, Hele i ka ʻāina ʻē, a i ʻole hele i kahi mokupuni ʻē aʻe i ke kulanui hoʻopau. A noʻonoʻo wau a Hilo, hele i ke kulanui Hilo. So ua hele, and you know, ua makemake ʻo kaʻu haʻuki punahele ka pōhili, pāʻani i laila, you know, hele komo. um, and then, you know, makemake wau e um, aʻo, lilo i kumu, akā naʻe, ua makemake wau e aʻo i ka pili kānaka. Mm -hmm. Yeah, um, ma ka mōʻaukala Hawaiʻi. Yeah, komo wau uh, ma Hilo, uh, ua walaʻau wau me kekahi kumu aʻoaʻo, ʻōlelo au, you know, inā komo ʻoe i kēia, e aho ʻoe e aʻo i ka ʻōlelo, uh, ka mauli, nā mea a pau. i maopopo, ʻaʻole hiki ke heluhelu i ka puke and. Aʻo i ka moʻaukala, ʻaʻole. Pono e maopopo nā ʻano a pau. Komo wau a ma hope o kēlā, a ua aia ua komo wau i ka papahana a ʻōlelo Hawaiʻi a ua ʻike i nā keiki a Pila Wilson mā, Pila a me Kamanā. Komo i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi, tāhāhā, pūʻiwa. Hoʻolohe, wow, maikaʻi kēia, makemake. So, noʻonoʻo wau, eh, haʻalele i kēlā pili kanaka aʻo i ke kula kaiapuni. Uh, ʻo ia ke kumu, eia wau ma neʻi, yeah. e, e aʻo nei i, i nā kamaliʻi, nā haumāna uh, kaiapuni. Yeah. Okay. No laila, e, e, e hoʻi kāua, e, e kūkākūkā nui ana kāua no kēlā kumuhana. Um, e hoʻi paha kāua i, i Oʻahu, ʻōlelo mm. ʻoe no ka noho ʻana ma Kaʻalaea. Uh, ua noho wau ma mua ma Waiheʻe. No laila, aia ma waena o Kahaluʻu me Kaʻalaea, laila Waiheʻe koʻu manaʻo. Uh, kahi o ka, ʻae, a laila kahi o ka um, hui hoe waʻa o Keahiakahoe i kēia manawa. Uh, no laila, kuaʻāina kēlā. Yeah. Ea, he aha ka hana, ka wā kamaliʻi. Uh, Koʻu wā kamaliʻi, no laila, um, kauwela, ia ʻoʻoleʻa koʻu tūtū wahine. ʻO ia, ʻo ia ke kanaka nāna uh, mālama iā mākou nā keiki, nā hoahānau. so, hoʻokuleana ʻia mākou, you know, pā hale, mm -hmm. hoʻomaʻemaʻe, he aha lā. ʻAʻole kēia ʻo Honolulu, no laila, maliʻa pā hale nui paha. Yeah, well, ma Kahaluʻu, lawa kūpono. ʻUʻuku hale, akā lawa kūpono. no laila, akā pā hale nui, a he ʻano hoʻokahi hapalua ʻeka paha ka nui. So, ma hope o ka ʻaina awakea, hiamoe koʻu tūtū wahine. Yeah, hoʻomaha, a i ʻole nānā i ka soap operas. Yeah. E, mākou kolohe. Haʻalele, hele i ka ʻauwai, ʻauʻau i laila. Akā, hiki iā ia ke lohe, ka ʻuā. Hmm. Kali ʻo ia ma ka lānai ke hoʻi, pulu. Oh, ma hea ʻoukou i hele ai? A ma hope, hili me ka hili kuapo. A, ma o kekahi, a hele, a, you know, ka ʻauwai, ʻauʻau, a lawaiʻa no ka um, iʻa, ka ʻoʻopu, a ka, um, ka ʻōpae, a, you know, hele, a hele a lawaiʻa no ka papaʻi, hele i kahakai, a hoʻonanea me kēlā. Um, yeah, kuaʻāina. Right. A leʻaleʻa kēlā wā. A kou ʻohana, ʻohana Kepanī. Kepanī. ʻEā, um, ka poʻe o kēlā wahi ma kēlā wā. Uh, nui ka poʻe Kepanī, nui ka poʻe Hawaiʻi, he aha ke ʻano ke kaiāulu? ʻAe, so ma uh, Kaʻalaea, aia ka, aia ka ʻohana Hawaiʻi kekahi ma uka o ko, um, koʻu um, tūtū wahine hale. A kamaʻāina, um, ʻo wai ka inoa? Pakele Aweau, um, yeah, aia lākou ka ʻohana Hawaiʻi. And e hele lākou, kūkā kamaʻilio, you know, he mau keiki, he mau hoa, hey. walaʻau, hele i ke kula like, uh, you know, aʻo i nā mea Hawaiʻi kekahi, you know, hana i ka imu, mm -hmm. kēlā ʻano. So, yeah. ʻO ia ke ʻano o ka poʻe o kēlā yeah, wahi. Kēlā, yeah. You know, kaiāulu, yeah. hele, uh, alu like, hana i nā mea. Yeah. A laila, pehea i hiki mai ai kou ʻohana? Uh, ka wā hea kēlā? Uh, he Ko... moʻolelo paha no ka holo ʻana mai i Hawaiʻi nei? Um, ʻaʻole wau kamaʻāina loa, akā maopopo mai Iāpana hele la, hele ma ka ʻaoʻao koʻu makuahine mai Iāpana, a me koʻu ka ʻaoʻao koʻu makuakāne kekahi. Uh, hele um, no ka hana ma ka mahi kō. Okay. O kekahi. And then, um, ma hope, ua pau, ua haʻalele no koʻu uh, kupuna kāne, he kamanā. Yeah, so hana ʻo ia i kēlā. Noho koʻu kupuna wahine, koʻu, ka ʻaoʻao koʻu makuahine, uh, ma ka hale, mālama i nā keiki. Ma ka ʻaoʻao koʻu makua kāne, no Maui ʻo ia, Kihei. Kihei. And so, like, hele no ka mahikō koʻu um, kupuna kāne, and then uh, koʻu makua, uh, kupuna wahine ma kēlā ʻaoʻao, he picture bride ʻo ia. Hele ma nei male, and then, you know, um, oh, so, kēlā ʻano, kēlā wā. Yeah, kēlā, yeah, kēlā, ʻo ia ke ʻano ka wā, you know, um, and then, hānau ʻia, koʻu makuakāne, koʻu makuahine, um, no lāua, o, e, eia kekahi, um, ua haʻi paha wau iā ʻoukou, iā, iā ʻoe koʻu wā, uh, kou wā um, ma uh, kaʻu papa. He um, kuli pepeiao lāua. Okay, ho, yeah, ʻae, hoʻomanaʻo ʻoe kēlā. ʻae. So, ʻae. Ua, ua, ua launa lāua ma kēlā uh, kula no nā kanaka kuli pepeiao pilikia ʻano. So, ua launa male and then māua ʻo koʻu uh, kaikuahine. Yeah, so. So, pehea, uh, ʻo ia, ʻo ia kekahi kumu o ka noho nui ʻana me ke kupuna? Uh, yeah, I, no ka mea, well, hana nā makua ma ke kaona, so kaʻalaea. Kaʻawale. Kaʻawale, so ʻoiai kalaiwa loa haʻalele koʻu mau mākua i ka hana ma kai o ka hola ʻelima kakahiaka nui, hoʻi mai ma kai o ka hola ʻehā. ʻAʻohe kanaka e mālama ana i nā, you know, he keiki li, ʻAe. papa ʻelima, papa ʻehā paha. So, mālama koʻu tūtū wahine iā mākou nā hoahānau he nui ma kai o e, ʻewalu o mākou. Yeah, ma ia wā. So, you know, lawe i ke kula, kiʻi, halihali i ka hale and then ʻauamo kuleana. Yeah. Yeah, pā hale, hoʻomaʻemaʻe a pēlā aku. No laila, kou wā kamaliʻi, ʻōlelo ʻoe, ua puka kula ʻoe, kula kiʻekiʻe mai McKinley. McKinley. Yeah. Yeah. Honolulu High School ma mua. Oh, yeah. Yeah. Ah, akā, um, ma mua kēlā, uh, hele nō i ke kula ma kēlā ʻaoʻao, ma ka ʻaoʻao Koʻolau. ʻAe, ua hele i ke kula ʻo Kahaluʻu and hoʻokahi makahiki ma Waiahole. Waiahole. Yeah. So. Loaʻa nō kēlā kula kēlā, aia nō. Mau nō. Mau nō, okay, okay. Yeah, uh, no Kealohi Rapun. E, ʻae. So, um, aia kona hale i uka loa o kēlā Waianu. Um, so iā mākou e kalaiwa ka manawa mua, kalaiwa i laila, hōʻea i Waianu, nānā wau, ka, ka, ah, ua hele wau i ke kamaʻāina kēia ʻāina. E hoʻomanaʻo i nā... Kou hoʻi ʻana kēia mau lā. Yeah, e, no, ma ka ulu Me ka ulu wao, ʻae. So ua haʻi wau, walaʻau me Kealohi, e, no koʻu wā liʻiliʻi, ua hele wau i kēia kula ʻo Waiahole. ʻO ia ka, ia walaʻau kēlā, but yeah. Pehea ka nui o ke kula ma kēlā wā, ka nui o nā haumāna? Ah, ʻAʻole paha nui loa ka poʻe. Ma Waiahole, ʻaʻole nui loa. Ma Kahaluʻu, nui loa. Nui loa. Kahaluʻu, kēlā kula haʻahaʻa. Yeah. A laila kula waena. Kula waena ma, manaʻo wau hele lākou i King. Okay. Yeah, and then ma hope Castle. E, e, e. Ma ka ʻaoʻao o Waiahole, ma kēlā ʻaoʻao, hele paha lākou i Kahuku. ʻAʻole wau ʻike. But, um, yeah, ʻano, e, ua nui. Yeah. Hoʻomanaʻo wau, ʻo kaʻu papa, papa ʻelua, ʻekolu paha, like, mau papa me hoʻokahi haneli haumāna. E, ʻehā kumu i hoʻokahi lumi. Yeah. E 20 kumu. Hoʻomanaʻo wau kēlā. E, aia nā um, lumi papa me papa ʻelua, like, ma kai o ʻelua ʻekolu hou aku. So manaʻo wau, ma kai o 300 haumāna papa ʻekolu. Oh, nui loa. Nui kēlā. loa. ʻAe. E nui ka, ke kahua kula. Hiki ke ʻike. Yeah. Well, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau hoʻopuka, ʻaʻole wau hoʻopuka. Loaʻa ana kekahi mau manaʻo, ʻaʻole wau hoʻopuka. Hope, uh, pāʻani wale nō, pāʻani wale nō. Ah, okay, no laila, A loaʻa kou wā ma kēlā ʻaoʻao, a laila, um, hoʻi i Honolulu, kula Yeah, kiʻekiʻe, yeah. um, McKinley, puka kula mai laila, um, hele i ka, i ke kula nui ma Mānoa. ʻEā? Oh, A, kula kaiāulu ma mua. kula kaiāulu, ka Piʻolani. Yeah, ka Piʻolani. A laila, Mānoa. No laila, um, a ʻōlelo ʻoe, mamake ʻoe aʻo i ka papa pili kanaka. Um, I ka wā hea i, i ulu mai ai kēlā manaʻo i loko ou? Ma kou wā kula kiʻekiʻe, ma ka... ʻAʻole, ma hope. And, ʻo, ʻo ka pilikia noʻu ma ia manawa, ma hope iho o ka puka ʻana ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole wau ʻike he, just, ʻoiai hele koʻu mau hoa i ke kula nui, a hele wau mm -hmm. kekahi. I, I mean, koi nā mākua kekahi iaʻu, e hele ʻoe i kula nui. You know, hele koʻu kaikuahine i ke kula nui. Hana, komo ʻoe. No, komo. So, you know, makahiki mua, hana maikaʻi. E ma hope, ʻoiai maʻa, you know, noʻonoʻo wau, ah, yeah, ʻaʻole pono e hele i ke kula, ke... Pehea, pehea kēlā? Hōʻea i Mānoa, kula nui ma Mānoa. And then, ʻano, poʻo nui, yeah. Ua hōʻea, ū, Mānoa, yeah. ʻO ia ka pahuhopu. Po, mm. yeah. Akā, ʻaʻole wau nānā ma ʻō aku o ka pahuhopu. Yeah. Hōʻea, ʻike wau, ʻaʻole maʻalahi. ʻAʻole wau hele i ka papa. Hele ʻaʻole wau hoʻi i ka hale a ao ka pō, pō ke ao, pāʻani wale. Ma hope kīpeku. Kīpeku mai ke kula nui. Aia ka leka heluhelu koʻu makuahine. Makahiki mua kēia? ʻElua? Makahiki ʻelua? O, mua ma Mānoa. Ka makahiki mua ma Mānoa. Yeah, ma, ma, makahiki mua. Yeah. Yeah. Nānā heluhelu koʻu makuahine i ka leka, huhū. So, pono e hana hoʻokahi makahiki. ʻAʻole hiki ke hoʻi hou. Ma ia manawa haʻi koʻu makuahine iaʻu, hoʻopoho kālā, e uku, mau haneli kālā, hele kulanui a piholo, hoʻopoho kālā, he koho. Yeah. Hele i ka ʻāina ʻē, a hele i kekahi mokupuni, kekahi kula ʻē aʻe. Haʻalele i nā hoa, ma muli o nā hoa, ʻo ia ke kumu piholo. Okay, so, ua hāpai ʻia Hilo, no ka mea, ka haʻuki pōhili maikaʻi. Pāʻani pōhili nui ʻoe ma ke kula kiʻekiʻe. Yeah, ʻo ia kaʻu uh, haʻuki punahele. Yeah. So, he aha ʻoe? He okay. uh, outfield. Outfield. Yeah, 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 yeah. So, hele, uh, ua maikaʻi ka makahiki mua. Komo i, you know, ka um, hoʻomaʻamaʻa pōhili. ʻAʻole, mai, no ka mea, maikaʻi loa nā ke, mai, ʻano maikaʻi wau, but, you know, makemake e ʻike ma hea wau ma kēlā ʻano haʻuki. So, you know, so maikaʻi. A ʻoiai, nui o nā makahiki i hala kulanui, ʻaʻole lawa nā makahiki i hiki ke pāʻani. Nā makahiki koe ana, yeah. ka eligibility, yeah, kēlā mea. Kēlā. Yeah. So, yeah, haʻi kekahi iaʻu, you know, hoʻokahi hapalua wale nō i koe. Oh. Yeah, ma, yeah, ʻaʻole, ʻaʻole kūpono. So, you know, aia nā keiki kāne makahiki mua, hiki ke hoʻoulu ʻia. Yeah, hoʻoulu, ma, hoʻomākaukau. So I say, nah, ʻaʻole, no koʻu ʻike, maikaʻi, mākau, you know, maikaʻi wau. So, and then, so, kulanui Hilo, um, komo i ka um, ʻōlelo Hawaiʻi, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, uh, you know, ua maʻa koʻu naʻau i ke ʻano hoʻi hou i ka hele ʻole i, ke, i ka papa, piholo kekahi, and then, um, you know, ma hope, uh, ʻike wau i nā hoa, ua lilo lākou i kumu, koʻu mau hoa, hoa papa, and then noʻonoʻo wau, e aho wau e komo piha kuʻupau, hoʻopau i kēia, i hiki iaʻu ke hoʻomaka i koʻu ola ma waho o ke kulanui. Mm -hmm. Yeah, so, ua puka kulanui, um, ua hana wau ma ka Pūnana Leo, uh, pōmaikaʻi kēlā. Uh, ma ia wā, ʻaʻole ikaika loa kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi. Ke hōʻea a hoʻomaka ma ka Pūnana Leo, ua ʻā ke kukui, a ʻo ia ke kumu ʻōlelo ke, ma muli o ke kūkā kamaʻilio hoʻolohe a pēlā aku. So mahalo piha wau. i ka ʻAha Pūnana Leo, ʻae iaʻu e komo a hana ma laila. Um, Pehea ka nui o kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma mua o ka hoʻomaka ʻana ma ka Pūnana Leo? Ua hōʻike ʻoe no ke komo ʻana ma ka papa a Pila. Yeah, so makahiki ʻekolu, yeah, me Pila wale nō, uh, ma laila ua pau. Um, so... ʻEkolu makahiki. Yeah, ʻekolu makahiki. A laila, uh, ʻimi ʻoe i ka Pūnana Leo, ua kiʻi ʻo Pila iā ʻoe, pehea i... Ua ʻimi wau, aia kekahi hoa lumi i hana i laila ma ia manawa, ʻōlelo, ʻōlelo ʻo ia iaʻu, e, e komo, ʻoiai ua hmm. puka he kēkelē. So kainoa, ʻae, so hana. Um, Laila, kou, kou puka ʻana mai ke kula, kula nui ma Hilo, he kēkelē ma ka... Uh, um, Hawaiian Studies. Ok, ok. Yeah, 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 komo nā papa i loko, yeah, yeah, Hawaii i loko o kēlā. Yeah. So, um, e hana ma ka Pūnana Leo, uh, and i kekahi lā ua hele, o, a poina wau ʻo wai i hele iaʻu a uh, nīnau inā makemake wau e neʻe i Kona a uh, aʻo ma laila Um, and no ka manawa kēia, like, Right. ʻekolu, ʻehā makahiki and e hoʻi hou i Hilo. Yeah. Noʻonoʻo wau, yeah. Well, makemake, yeah, ua noʻonoʻo. Ma ia manawa, ua kaʻawale me kaʻu ipo ma laila. Mm. So noʻonoʻo wau, eh, haʻalele, you know, haʻalele. Ola hou ma ka ia, you know, hola. Eh, eh. Hoʻomaka hou, hoʻomaka yeah, hoʻomaka hou, ola hou, haʻalele. Yeah, yeah, ʻekolu, ʻehā makahiki, a hiki nō. So, ʻae wau, hele, and ʻaʻole wau i haʻalele i Kona. ʻAe. You know. Well, mahalo. Well, I mean. Mai haʻalele, mai haʻalele. Pōmaikaʻi, well, no, ma koʻu ola, ʻo kēia, um, kēia huakaʻi, you know, o koʻu ola, komo wau i ka um, papahana kaiapuni ke. He mau pōmaikaʻi noʻu nā mea a pau. Yeah, ka ʻohana, nā poʻe, mai Hilo, Kona. Pōmaikaʻi, nui ke aloha kēia. Yeah. And mahalo piha wau i kēia. Yeah, so, yeah. Ok, no laila, um, ʻaʻole wau ʻike no kou hoʻomanaʻo ʻana i kēia wā, mau kēia manawa he 30 a ʻoi makahiki aku nei. Ke... Ma kai o kēlā. ʻAe, 30 kūmāono, no laila, huh, keʻokeʻo ka ʻumiʻumi. Um, hoʻomanaʻo wau, ʻeā, ua, ʻo wau, mākou ka papa mua loa ma ka Pūnana Leo mm. Kona. ʻEā, ʻaʻahe Pūnana Leo, ʻaʻahe kula ʻōlelo Hawaiʻi ma mua mm. koʻu wā, hana nui, koʻu mau mākua, nā mākua o koʻu mau hoa papa ma ke kaiāulu, ʻimi, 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 loaʻa ka Pūnana Leo. Um, ʻo ia kēia, ʻeā, Pūnana Leo Kona, lā ʻekahi, Pepeluali, 19, 94. Mm. Pau ka, ke makahiki kula Iune, ʻeā, a no laila, ʻehā makahi, ʻehā mahina ma ka Pūnana Leo, pono wau e hele i ke, i ka papa mālaaʻo i kēia manawa, mākou. No laila, ʻo kaʻu mea i ʻike ai, ka mea i haʻi ʻia mai iaʻu, a ua haʻi ʻia he, he lumi papa ma Hōnaunau paha. Hōnaunau. Hōnaunau, ʻeā. ʻO, ʻae, lumi papa, ʻae, hiki ke mālama i ke kula kaiapuni, e like me ka mea i hana ʻia nei ma Hilo a me Oʻahu, mm. Waiau paha, kēlā wā. A i ʻole Ānuenue, ʻaʻole wau ʻike. Um, a laila, hele mākou i ka lā mua o ke kula, he lumi papa nō, a he kumu. A no laila, um, ua ʻōlelo ʻia, ʻoia, he, he, hiki iā ʻoukou ke hele i kēia kula, akā ʻaʻahe papahana ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, ua pono e kiʻi ʻia kekahi kumu, yeah. a pēlā i kiʻi ʻia ai ʻoe. Yeah. Um, he aha kēlā moʻolelo, ka, ka neʻe ʻana, I mean, ʻae, mokupuni, akā, ka neʻe ʻana mai Hilo i Kona, ʻano like kēlā me ka neʻe ʻana mai ʻoi aku ke kokoke o Kohala me Maui ma mua o Hilo me Kona. E aho ka, you know, like me ka neʻe mokupuni. ʻAe, he neʻe mokupuni ma kekahi ʻano, ʻeā. Um, no laila, he aha, he aha kēlā moʻolelo, ka, kēlā kou holo ʻana i Kona uh, no ka mālama i kekahi papahana ʻōlelo Hawaiʻi? So, um, so, so ua hana wau, hana wau ma ka Pūnana Leo o Hilo. Uh, ma kai o... ʻaʻole wau ʻike pehea ka lo, e, ʻehia ma, uh, mahina paha. ʻAʻole ho, i, i piha i hoʻokahi makahiki. Kahi a hoʻomaka. Yeah, kahi a hoʻomaka ka hana. Ma kahi o ʻeono mahina paha, ʻaʻole paha. Um, and it, aia, uh, ua pono kekahi kumu ma Kona. Right. Uh, ua walaʻau a noi paha i kōkua. Lohe wau kēia, ua noi i nā kumu kaiapuni, akā paʻa lākou ma Hilo. E, mm. Ma ia manawa, ʻaʻole nui loa nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. Um, no laila, ua hāpai um, ʻo ʻEkekela Aiona ma ia manawa. Manaʻo wau, mau nō kona hana ma nei. Ua haʻalele kekahi mau, ai, hoʻi i Hāna, ʻeā, aia ʻo ia ma Hāna. Okay, ma Hāna. Aloha, ʻAnakē ʻEkekela. Uh, e mahalo piha wau iā ia, nāna nō i hāpai i koʻu inoa e hele i, e aʻo ma Kona. A so, no, ua hālāwai me um, Namaka Rawlings, walaʻau, inā makemake wau e aʻo ma Kona, a ʻōlelo, you know, ke, kekahi mau makahiki. Hoʻi i Hilo, a kōkua me uh, ke kēkelē aʻo. ʻAʻole, ʻaʻole uh, paʻa i kēlā. Yeah, oh, hiki nō. And then, well, no, no. And then, ua haʻi wau iā ʻoe, um, ma ia manawa, ua kaʻawale me kaʻu ipo ma ia manawa. No laila, yeah, haʻalele. Yeah, hoʻomaka hou ma Kona, and then hoʻi mai. Akā naʻe, ʻaʻole wau i hoʻi i Hilo. ʻAe. Ua paʻa ma Kona. A, ʻaʻole i mālama ʻia ka papa ma Hōnaunau. ʻAe. Ua hoʻi i ka koʻu makahiki. Ma ka Pūnana Leo. Hoʻopunipuni wau i ka poʻe, hoi, no wau. ʻAʻole wau hele i ka papa mālaaʻo. Pūnana Leo, papa ʻekahi. Akā, ʻaʻole kēlā ka ʻoiaʻiʻo. Yeah. He papa, he makahiki papa mālaaʻo nō. ʻAʻole naʻe ma ke kula kaia kula aupuni, ʻaʻole ma ka DOE, ua mālama ʻia ka papa mālaaʻo ma ka Pūnana Leo Kona. No laila, pehea i hōʻea ai i kēlā, kou hoʻomanaʻo ʻana? I koʻu manaʻo, um, ua pono e hele i ke kula o Hōnaunau. Uh, ʻōlelo ia, ʻo ke ʻano o ka lumi papa, ʻaʻole he lumi papa maʻamau, like he kālepa kūʻai aku meaʻai ma mm. kekahi um, hanana, ʻaʻole wau ʻike. A he kaupoku, a he paia, just kekahi... He wahi. He wahi. Yeah. no laila, ʻo ko ʻoukou mau mākua, hōʻole, kūʻē, say, well, ʻaʻole mākou ʻae i kēia, pehea mākou, uh, you know, eia ke ʻano o ka lumi papa, ʻaʻole. Haʻalele. So, ua um, pūlima i ka pepa, ʻaʻole kaʻu mau keiki e komo i kēia kula. Yeah. E, ua, me ka ʻoluʻolu, mahalo piha i, ke, i ka um, Pūnana Leo Kona, kaʻawale ka lumi, aʻo i loko laila. E, you know. Um, e ma ia manawa, ʻo ia he hoʻomaka, ʻaʻohe nā pono kula a pau. Right. Yeah, ʻaʻohe. Yeah, hele nā mak e mahalo piha wau i nā mākua. Hele lākou ʻoki a tuko i nā puke. Yeah. Um, and then mahalo wau i nā hoa kumu, Pikake Wilson, Heanu Weller, um, lākou ma Keaukaha, kōkua iaʻu, e, he aha, he aha nā pono e pono ai? Lawe kēia, makana ʻia au me nā pono he nui. Um, pehea, he aha, he aha kāu hana me ke aʻo? Uh, kēia, kēia, nā, nā mea a pau, kōkua nui. Um, me Puanani Wilhelm kekahi, kōkua nui. Hele, hoʻolako i ka papa me ke kālā. Um, aia nā milimili makemakika, nā puke, he aha lā, a pōmaikaʻi kēia. Yeah. So ua lawa kēlā. But mahalo wau i kēia mau kānaka. Um, hōʻea, aʻo, um, e ʻaʻole maʻalahi, ʻo ia ko, ka makahiki mua i aʻo. You know, um, And hoʻomaka ʻoe kekahi kula hou. Yeah, kula hou. Right. So, you know, ma ia manawa, He kahu maʻi wau, he poʻokumu wau, he kumu wau, he uh, kanaka hoʻomaemae lumi papa wau, e, nā mea a pau. Uh, akā mahalo wau i kēia uh, hana, okay, ʻike leʻa wau ka nui o ka hana a kekahi kumu kaiapuni. Mm -hmm. Pēlā nō. You know, kekahi, oh, aia kēia, ke... Hoʻi hou ʻoe me aʻu i mai kinohi o kēia, e ʻike ana ʻoe, komo i ka hana, mai namu, just komo. No ka pono o ka papahana kēia. ʻAʻole wau nānā, okay, well, you know, okay. Noho a i ka hola ʻumi. Hālāwai me nā mākua a i ka ho hoʻomanaʻo ʻoe, hola 12 o ka pō. ʻAe. Hiamoe ma ke kula, kekahi mau manawa. ʻAe. Hālāwai i hiki ke ho hoʻomākaukau i ke kula i holo pono. ʻAe. You know? Yeah, kēia, kēia ʻōlelo, huaʻōlelo kula, ʻaʻole like me ko kākou manaʻo ʻana he kula ma kēia ao, you know, haole Pelekania, ke mm. ʻano school, ʻeā. Um, kula ʻo ia he wahi aʻo, akā, a hiki i kēia, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo i nā mea a pau, akā, hoʻomanaʻo wau ke ʻano o kēlā wā, ka noho nui ʻana, ka hana nui ʻana o nā mākua, ka hana nui ʻana, mm -hmm. uh, kou hana nui ʻana, nā, nā, a laila nā kumu i komo mai ai ma hape. ʻAe. Akā he, he hoʻokuanaʻike kēlā iaʻu, ke noʻonoʻo wau i kēia hana, i loko o koʻu kamaliʻi ʻana i kēlā wā, hoʻomanaʻo wau i kēlā. No laila, ʻike wau, ʻae, ʻo ka, ma kekahi ʻano pono e paʻakikī. No ka mea, ke hoʻāʻo nei kākou e kūkulu i kekahi mea mhm. hou, mm -hmm. ke hoʻāʻo nei e hoʻoulu i kekahi mea hou, a ʻaʻole hiki ke noho me ka manaʻo, ia lima i luna, ʻeā, hāʻawi mai, e loaʻa wale mai, ʻaʻole, ua ʻike wau, a hiki kēia ma muli o kēlā wā, inā makemake, maikaʻi, hele ʻoe kiʻi. ʻEā, ʻaʻole loaʻa, hana ʻoe. ʻEā, ʻaʻole hiki, ʻimi ke kōkua. Kiʻi kekahi kanaka mai Hilo, holo ʻo ia i, i Kona a, a hana, ʻeā, no laila, hoʻokuanaʻike ʻia koʻu manaʻo, a, ma ke ʻano he kumu, ma ke ʻano he kanaka e komo ana i loko o kēia aukahi hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi mm. i ka nui o ka hana e hana ai. Ke makemake e ʻike i kekahi hua, ʻeā. Um, he aha, he aha kekahi o nā moʻo i loko o ka wā pōkole, ʻeā, ʻaʻole hiki ke hoʻomoana i ʻaneʻi kēia pō, akā, uh, he aha kekahi o nā haliʻa aloha o kēlā wā, kekahi o nā um, nā moʻolelo nui. Um, I koʻu hoʻomanaʻo ʻana, noʻonoʻo, a i kēia manawa ke noʻonoʻo nei wau, ʻaʻole paha i like loa ka nui o nā ʻohana e like me kaʻu e manaʻo ana no ka mea, ʻo wau me koʻu kaikaina, ma ka papa, Kamaniʻala me Makahiapo, mm -hmm. hoʻokahi, uh, Nelekini me Hailiʻōpua, yeah, hoʻokahi ʻohana, uh, Kapulani me Kaʻohi Maunu, mm, Conrad, Con, yeah. I mean, e, ʻewalu haumāna kēlā, akā ʻehā wale nō ʻohana. Um, nui nā ʻaʻole i nui loa ka poʻe, ʻeā, um, ʻaʻole like me kēia lā, 40 keiki ma ke kula, a laila hele kākou hana nui. He pūʻulu liʻiliʻi kēia, um, hoʻomanaʻo ana wau i ka paikau, ka hoʻoulu kālā, mm -hmm. um, hoʻāikāne, kēlā mau yeah. lā. Um, he aha kekahi o nā, nā moʻolelo āu e hoʻomanaʻo ana o kēlā wā? O kēlā wā, So, hōʻea i Kona. E, e, eia kekahi pā koʻu naʻau. Um, hele wau, launa me, nā, me, me ʻoukou, ka mm -hmm. ʻohana. Um, just kākoʻo kōkua me ke aloha. Yeah, Conrad, e, kumu. Well, um, Le Aloha. ʻAe. DeGear. He, he, yeah, DeGear. He hale kou, ʻaʻole. Oh, he, he hale koʻu inā makemake, eia ke kālā. Okay, so mea mua. And then just, ma, ʻaʻole manuahi akā emi. ʻAe. And then ma hope, na Conrads. Oh, he, he mau pono hale, like, no hoʻokipa, kēia, kēia. Eia. Gardens. What? Garden, ʻae. Meaʻai, eia, ʻeke, laiki. Nā ʻohana he kōkua wale. Pā koʻu naʻau. Um, ke, ke noʻonoʻo nei wau i kēia, um, ʻo ia ka wā e hōʻike mai iaʻu ke aloha o kēia. Um, noʻu iho, mahalo piha wau kēia. Just makana wale. ʻAʻole me ka manaʻo, oh, cause ua hele ʻoe mai Hilo, mea, mea, mea. He mahalo maoli nō kēia i koʻu hele ʻana. A mahalo piha wau i kēia. And mau nō kēia, kēia aloha. Yeah? ʻAʻole he, well, you know, ua hele mai. ʻAʻole. He, ua, ua lilo he malihini, e, e, ka ʻōlelo noʻeau, hoʻokahi lā o ka malihini, i kēia manawa, he ʻohana nō. Right. Yeah. So, um, yeah, iaʻu, ʻo ia kekahi manaʻo, ʻo kekahi moʻolelo, no kēia ʻano o nā kānaka, mahalo piha me ke aloha, you know, kalaiwa iaʻu i ʻō i ʻaneʻi, he aha lā, kōkua iaʻu me nā ʻano mea like ʻole, hōʻike kekahi iaʻu ma hea kekahi, e, eia kekahi hale ʻaina maikaʻi e hele ʻoe. Lawe iaʻu e ʻai me lākou, ʻai pū. You know, kēia, um, yeah, ʻo ia kekahi moʻolelo. Yeah. ʻO ka, iaʻu ke, ma ka kālailai ʻana i kēlā no ka hoʻopili i ka poʻe o kēia wā, no ka mea, ʻae, he wā ʻokoʻa, akā, ʻaʻole. ʻAʻole pili i ka, ʻaʻole pili wale nō i ka, oh, he wā ʻokoʻa. Ka haʻawina o ka, ke alu like ʻana. Kākou kēia. Kākou, ʻeā, ʻaʻole, ʻae, hele ke keiki i ke kula no ke kumu ke kuleana. ʻAe, no ke kumu ke kuleana, ʻoiai, ʻike kākou, ka nui o kākou, ua lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o nā mea i hana ʻia i ka wā i hala, ʻeā, ma lalo o ke aupuni, a, a pēlā aku, a pēlā aku. Akā, kekahi manawa i kēia mau lā, poina kākou, kākou, kākou. kēia, ʻeā, kākou. ʻAe, loaʻa ko kumu Helemano kuleana, loaʻa, akā, ʻo wau pū kekahi. A inā he yeah. hāʻawi ʻeke laiki, inā he mālama i ke kumu ma hope, he, he komo ma ka mea hiki, ʻeā. A um, kekahi manawa, no ka, no ka loaʻa, no ka lako, mm. kēia mau lā, ʻaʻole like me ka wā ma mua, ʻaʻole kākou hoʻomanaʻo i kēlā. Manaʻo, loaʻa yeah, wale, ʻeā, loaʻa ana. Lawa, yeah. la, lako. Um, you know, e aho e, well, e aho e hōʻike paha i nā ʻohana, he aha ka hana mai kinohi o kēia papahana ma Kona. I ʻike leʻa lākou, ʻaʻole pau kēia, ʻaʻole pau kēia paio, a no ka mea, inā nānā kākou i nā kula ʻē aʻe, kohu mea lā, lawa kūpono no ke aupuni. Akā no nā kula ʻē aʻe, nui ʻino nā mea na lākou. Yeah, hale lumi papa hou. Hale haʻuki. Hale haʻuki. Hale waihona puke, i hoʻohana ʻia he hale waihona puke. Puke. ʻAʻole he papa, Yeah. ʻoiai ʻaʻole lawa ka lumi ma ke kula. And inā makemake, well, ko ʻoukou wā, hōʻuluʻulu kālā Right. i hiki ke kūʻai, i hiki ke hoʻomākaukau. E, e aho i kēia mau ʻohana e ʻike ka ʻāʻumeʻume ke aʻa o nā ʻohana i hōʻea i kēia wā, i kēia manawa, kahua kula, kākou wale nō, hale ʻaina, lua, kēia, you know. Inā ʻike leʻa lākou i ka mōʻaukala and ka paʻakikī ke, kēia huakaʻi e hōʻea i ko kākou wā i kēia manawa, ʻānō, e ʻike paha a komo piha paha um, nā kānaka he nui e alu like. Right. ʻOiai, ʻaʻole i emi ka nui o ka hana. ʻAʻole. ʻAʻole i emi. Manaʻo kākou, oh, loaʻa kēia, loaʻa kēia, no laila, emi, ʻaʻole. Like ke koʻikoʻi o ka hana nui ʻana, akā ʻo ke ʻano o ka hana, he ʻokoʻa paha. Mm -hmm, ʻokoʻa. Mai kēlā wā. ʻAʻole paha pono e kūkulu hale kula i kēia lā, no ka mea, loaʻa ka hale kula. ʻAe. Akā, mau nō ka nele i nā. puke ʻole paha, ma nā, ma nā pae like ʻole, no nā papa like ʻole, no nā kumuhana like ʻole, a he hale hāʻuki, pono e pili aku me Konawaena. E pēlā pū ma nā kula kaiapuni ʻē aʻe kekahi, ʻeā? A, no laila, ʻae, ua holomua, ua loaʻa kekahi mau mea, akā, like me kāu, ʻaʻole pau. ʻAʻole pau. Akā, inā waiho kākou me ka manaʻo na kekahi e hana, a laila, oh, ʻaʻole loaʻa. Pau ana paha, ʻeā? A, no laila, eia kāua ma ka wā o ke kula kaiapuni Hawaiʻi o Kona, ʻeā? A hoʻomaka ma ka Pūnana Leo, a e no mākou, he papa hui pū ʻia, ʻeā, ʻelua papa ma ka, ma ka papa hoʻokahi, ʻelua pae papa ma ka papa hoʻokahi. A, no laila, kēia mau ʻohana, māua me koʻu kaikaina, me uh, Tavares, yeah. me Conrad, yeah, me Kailiwai Ray, mākou a pau ma ka papa hoʻokahi. Um, hoʻomaka nō ma ka Pūnana Leo, uh, ma ka Pūnana Leo, a laila, neʻe aku i Kealakehe. Kealakehe. No kekahi mau, ʻekolu, ʻehā paha e, makahiki. ʻEkolu, yeah, ma kai o kēlā. Um, ua komo paha ʻoe i loko o kēlā kūkā ʻana, ka hoʻoneʻe ʻana i ke kula, a ʻimi ana i ka Pūnana Leo hoʻokahi wale nō hale, mm. ʻeā, a puka ana mai ka mālaaʻo i ka ʻekahi, ʻekahi i ka ʻelua, ke manawa he papa ʻelua, ʻekahi mālaaʻo, nui aʻe mm. ana. Um, ua komo ʻoe i loko o kēlā kūkā, kūkā ʻana? Ua komo kekahi kūkā uh, me um, Iana Garden. ʻAe. And then, manaʻo wau, ʻo wai kekahi makua ʻē aʻe. Uh, Maunahina Conrad paha kekahi. Uh, walaʻau me um, ʻo wai kona inoa? ʻO ia ka um, district sup ma ia manawa. Um, e walaʻau e pili ana, ua ʻōlelo ka, he, kekahi um, ʻumi, he, he ʻumi makahiki kekahi papahana no ʻumi makahiki. Okay, makemake, well, kēia e kūkulu ana ke kula haʻahaʻa, kūkulu hou kekahi kula haʻahaʻa no um, Konawaena. Oh, ʻae, ke ʻo ia neʻe kēlā wā. lākou, ʻAe. e neʻe ke, you ʻAe. know, e, ua Ke, ʻike ʻae, ʻia kēlā. hoʻomanaʻo So, wau i ʻo ia ka ka manawa. um, 10 year plan and then kūkā kamaʻilio. So, ma kēlā uh, ʻike ʻia, um, ua hōʻea koke ma kai ʻelima makahiki ua kūkulu. ʻAe. Um, ma ia, ma ia mau makahiki, aia kākou ma nā lumi papa o ʻAe. Konawaena. And then, hoʻokahi makahiki. Hale, uh, hale, hea kēlā ma ka, ʻaʻole wau ʻike ma ka Mahi ka ʻai. hale, ʻo hale LED. Oh, e, hale LED, ma ka yeah. pena, ʻeā. And Pono then, e noho ma ka, uh, well, kapa kākou he māla. akā Yeah, he ʻaʻole. māla. He boonies wale nō ma ia Yeah. wā, ua hoʻolilo kākou he māla. And then ʻAe. hoʻomaʻemaʻe kēlā, uh, ma, um, hea, kahua. ʻAe. Ma hope nā ʻelua paha pule ka, um, ka noho ʻole ʻana i loko o ka lumi papa. Yeah, yeah. Aia kākou ma ka māla i nā lā a pau. I nā lā a pau. ʻAe. Yeah. So, but ua kūkā kamaʻilio, a ua hōʻea, ua kō, a aia nā lumi papa, akā i kēia manawa, ʻOiai nui ʻino nā haumāna i kēia manawa, ʻaʻole lawa kūpono ka lumi no nā no ka hoʻonui ʻia ʻana ke kula. ʻAe. Yeah. Um, e maikaʻi, uh, akā, ʻo ka hopohopo, e pono ana nā kumu ʻē aʻe kekahi nā kumu waiwai. ʻAe. Inā ʻaʻahe kumu, paʻakikī, a kumu ʻōlelo Hawaiʻi paʻakikī. Mm -hmm. Yeah. Cause uh, ma ka papa mālaaʻo, kula haʻahaʻa, hoʻokumu ʻia ka ʻōlelo ma laila. ʻAe. Inā ʻaʻahe paʻa, ʻaʻole hoʻokumu ʻia, ʻaʻahe o lākou kahua, ʻaʻole hiki ke kūkulu. Mm -hmm. Uh, ʻo ia kekahi hopohopo. Um, you know, akā, ma kekahi ʻano mahalo ka mea loaʻa kekahi. ʻAe. Yeah, so. ʻAe. Mahalo ka mea loaʻa me ka ʻimi aku i ka loaʻa hou. Oh, yeah, ʻae. Um, no laila, mai ka Pūnana Leo o Kona um, a i ke kula o Kealakehe, a laila holo i ka hema i uh, ke kula o Konawaena. Um, aia ma ke kula waena kahiko, kahiko ʻeā, o ia wā. Um, ma luna loa. uh, kēia manawa. A laila, uh, ma koʻu haʻalele ʻana, uh, ma laila ke kula. Hoʻokahi, ʻelua paha makahiki ma hope, neʻe ana ke kula i lalo, a kahi e kū nei ke kula i kēia manawa, ke kula ʻo ʻEhunui Kaimalino. Pehea i ulu mai ai kēlā manaʻo a no ka hoʻololi ʻana i ka inoa? Ka inoa. So, um, ma mua, hoʻomaka ke, aia mākou, o kākou, yeah? Kula Kaiapuni o Hawaiʻi o Kona. Um, a he mele o ke mele komo kāhea. E, e, e. Um, kūnihi paha. Yeah, yeah. kūnihi. No laila, ua noi wau iā um, Lale Kimura, he loea ʻo ia, haku mele, inā hiki iā ia ke haku i mele kāhea mele komo, a ua haku. Um, ma mele komo, aia ka inoa o ʻEhunuikaimalino. Aia... ʻEhunuikaimalino e. Yeah. So, um, ma ia manawa o nā kumu ma ke e aʻo nei, um, Kumu Halani, ʻAe. Kumu Kaʻea, Keliʻikanoe? Keliʻikanoe, ʻo wau me um, Kuʻipo Grant. ʻAe. Noho mākou kūkā kamaʻilio. Kona kaʻaponi. ʻAe, kaʻaponi. ʻAe. ʻAe. A kūkā kamaʻilio, ʻo wai, ʻoiai he kahua kula hou, he inoa paha. Wā kūpono. Yeah. Yeah. So, you know, kūkā kamaʻilio, nānā i ke oli, nānā i moʻolelo. A hāpai kekahi, ʻaʻole wau ʻike ʻo wai, ʻo wai i hāpai, a ʻEhunuikaimalino he aliʻi o Kona, aia ma ke, ma ke oli, pehea kēia? A noʻonoʻo kekahi, ʻo ia, ʻae, ua lohe kekahi manaʻo e pili ana iā ia, he ʻoluʻolu ʻo ia, malu ka wā, i kona wā aliʻi ma Kona, so ma hope, makemake i ka hōʻoia. So, um, Mauna Roy, he kama o Kona, he um, kanaka um, mōʻaukala. Mm -hmm. He ʻohana o nā haumāna, na, o, o nā keiki hele ke, i ke kula. Hele a walaʻau, and then ʻōlelo ʻo ia, ʻae, he aliʻi maikaʻi ʻo ia. So, noʻonoʻo, he hōʻoia kēlā. ʻAe. A, so, ʻōlelo, ke ʻEhunuikaimalino. Yeah. Pēlā nō. A ʻike wau, ke lohe nei wau, um, ma kekahi mau kānaka paha e uh, hōʻole ana i ka maikaʻi o ke aliʻi. Yeah. ʻEā. Akā, uh, ke kai malino a ʻEhu, ʻeā, ka laʻi a ʻEhu, ka laʻi kūpōlua a ʻEhu. Hoʻomanaʻo, hoʻopili ʻia kona inoa i nā mea maikaʻi o Kona. Yeah. Kona kai ʻōpua i ka laʻi, ʻaʻole kēlā he mea pilikia. Laʻi, maikaʻi, makemake ʻia. ʻĀina aliʻi, ʻimi ana nā aliʻi i Kona, ʻeā, no laila. No ka poʻe hoʻolohe ana, koʻu mau manaʻo kēia, um, ke lohe nei wau ma Kona, ke kānalua o ka, a i ʻole ka hōʻole i ka maikaʻi o kēia aliʻi, ʻeā, akā like me kāu, ua kuapapa ʻo Kona ma kona wā, mai ka wā kēia o, o ʻUmi, mm -hmm. ʻeā, um, aliʻi maikaʻi, aliʻi ʻoluʻolu. Akā, no ka poʻe e noʻonoʻo ana, oh, ʻaʻole paha, ʻaʻole paha. Hōʻike mai iaʻu i kekahi aliʻi i hoʻōla ʻia, mālama ʻia kona inoa ma ka hōʻike i ka nani me ka maikaʻi o ka ʻāina. ʻAʻole wau lohe no Waipiʻo a Hākau, ʻeā, mm. Hākau ʻike kākou, aliʻi, ʻaʻole maikaʻi, pepehi ʻia e ʻUmi, kū ʻo ʻUmi, ke walaʻau kākou no Hākau, hoʻomanaʻo kākou i nā hana hemahema, nā hana e hana ʻole ai, mm. ʻeā. Akā ke um, mālama ʻia ka inoa o ke aliʻi, ke memoria, ke memorialize ʻia kona inoa, ʻaʻole no ka, ʻaʻole hoʻopili ʻia no ka maikaʻi ʻole. ʻEā, no laila, a ka poʻe o Kona, ʻae. ʻO ka pilikia, ʻaʻole nui loa nā moʻolelo laha loa no kēia aliʻi. Kenekoa 15? ʻAe, ʻae, ma nā 15, ʻae, 16 paha, wā o ʻUmi mā, ʻeā. Um, ʻike ʻia ʻo ia i loko o ka moʻolelo o uh, Pākaʻa me Kūapākaʻa. Um, ʻano hoʻohenehene ana ʻo pa, Kūapākaʻa, hoʻohenehene ana ʻo Kūapākaʻa iā ia, ʻo he aliʻi ʻoe no nā puʻu, ʻeā, a mahi ʻuala, mahi ʻuala wale nō, a no ka, no kou mālama maikaʻi ʻana iā ʻUmi, a laila kiʻi ʻo ia, kiʻi ʻia ʻoe i aliʻi. He aha ka hemahema o kēlā? Yeah. Kekahi kanaka hānau ʻia he aliʻi, kekahi kanaka hōʻaliʻi ʻia ma muli o kāna mau hana maikaʻi. ʻEā, no laila, uh, ua mamake wale nō wau e hoʻopuka i kēlā, ʻoiai, he aia wau ma Kona, ke lohe nei wau i nā nīnau a me nā, nā manaʻo, akā, uh, manaʻo wau kūpono ka, ke kapa ʻia o ka inoa pēlā. He mea kēlā e hoʻopili ai i nā haumāna o kēia mm. wā i ka moʻolelo. ʻEā, ʻo ia ka, ʻo ia kekahi kumu ka hoʻolaha ʻana i kēia, pono e ʻike, akā ʻaʻole pau ma nā 90, mm -hmm. pono e ʻike no nā mea ma mua kēlā, nā mea ma mua kēlā, nā mea ma mua kēlā, me nā mea ma mua kēlā. A, no laila, ʻEhunuikaimalino, aliʻi maikaʻi. ʻEhunuikaimalino. Ola ka inoa. E, o, e, e, e walaʻau kāua no ke kula kaiapuni paha, no ka mea, uh, kula kaiapuni, ke kokoke nei i ke 40 paha makahiki. ʻAkahi a piha ka Pūnana Leo he 40 makahiki. Yeah, so... ʻElua makahiki aku nei. Um, ke ʻike nei kākou i ka hanauna ʻelua, ʻekolu paha ma mhm. kekahi mm -hmm. mau wahi. Ah, oh, yeah. Um, and, and ma Kona, aia ʻoe ma laila ka wā holoʻokoʻa. He aha kou mau manaʻo kāu i ʻike ai no ka, you know, ka ulu ʻana o kēia papahana, um, you know, ke kūlana o ka papahana i kēia manawa, a me kou mau pahuhopu paha um, no kēia mua aku. Ea, ʻike ʻia ka hana nui i loko o nā makahiki i hala, a, a ma muli o kēlā he hua. ʻEā, yeah. kekahi mau kānaka, ʻoluʻolu loa i ka hua, kekahi mau kānaka, mahalo i ka hua, akā ʻimi hou aku ana, ʻeā. Um, he aha kou mau manaʻo no ka papahana kaiapuni a hiki i kēia a me nā pahuhopu paha uh, no ka wā e hiki mai ana? Hiki ke pili iā Kona, hiki ke yeah. laulā. Ke, I kēia manawa, well, ma mua, um, you know, kaiapuni, uh, papahana kaiapuni, um, ʻaʻole nui loa, manaʻo wau Kona, Hilo, Oʻahu, e, ʻaʻole he nui loa. ʻAe. Hoʻokahi ʻelua kula ma Oʻahu, kaiapuni, um, Kauaʻi hoʻokahi, Maui hoʻokahi, Hilo hoʻokahi, and then Kona. A i kēia manawa, hiki ke ʻike, ua pā nui o nā kula kaiapuni, mm -hmm. ka papa, and maikaʻi kēlā. He hōʻike kēia, he hōʻoia kēia, he pono kēia. Um, no kaiapuni, eia kaʻu e hōʻike ai i nā haumāna. Noho kākou ma Hawaiʻi. No ke aha ʻaʻole, ʻaʻole kākou i lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo, uh, lohe pinepine i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ke kula kaiapuni. E like me Iāpana, e like me Kina, e like me o ʻāina Pilipino. ʻŌlelo lākou i kā lākou ʻōlelo, pehea kākou ma Hawaiʻi. Yeah. Ma, o, o ka pahuhopu, lilo i kēlā. I ke lohe ma ke kaiāulu ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ka Pelekania. E, e like me nā ʻāina ʻē aʻe. Um, ka ulu aʻe, um, i kēia kakahiaka, ua nānā wau ma ke kīwī um, no ka, ka, uh, ka piha ʻana he 50 o ka Hōkūleʻa. Uh, ʻike wau i kaʻu kumu ʻo Kalena Silva. Uh, kāna ʻōlelo, ʻo ka maikaʻi o kēia, o kekahi nīnau, pehea ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻōlelo ʻo ia, well, i kēia manawa, hele ʻo ia i ka hoʻohanohano o Hōkūleʻa, lohe ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he nui loa i kēia manawa. ʻŌlelo ʻo ia ma mua, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi he nui, i kēia manawa, he maʻamau paha ma kekahi ʻano. E ʻo ia ka pahuhopu. He maʻamau kēia ma ke kaiāulu, ma ka pae moku o Hawaiʻi. ʻAʻole kēia, well, you know, kekahi, ʻo ia kekahi pahuhopu. A no Kaiapuni ka papahana, ke mōhala nei. ʻAe. Mai koʻu wā a i kēia wā, ʻike wau i nā nā polokalamu e kākoʻo i nā kumu, kākoʻo i nā haumāna, a i nā ua like nā kākoʻo nā polokalamu me ke kula maʻamau. You know, like, keiki kīnānā. Ma mua, ʻaʻohe. You know, Kaiapuni pono e ʻimi um, kākoʻo i ka ʻōlelo ma kekahi, inā ʻaʻole mākaukau i ka ʻōlelo, hiki i kekahi keiki hele i ke kumu, kekahi kumu ʻē aʻe, huki i ke keiki kōkua. Mm -hmm. Um, you know, aia nā, ai, ke kula hoʻomākaukau kumu kaiapuni, Kahuawaiola, me ke kuanaʻike Hawaiʻi ke aʻo. Ke, koʻu wā, ua hele wau i ke komo i kekahi polokalamu papahana Pelekānia. And ʻAe. mahalo wau i, i, i nā kumu hou i komo i ka papahana ku, Kahuawaiola. Ka ʻike wau ka ʻokoʻa. Ka mea aʻu i aʻo ai, e kā lākou, cause kuanaʻike Hawaiʻi. Mm -hmm. E mahalo, e aʻo oh, ua, ʻoiai ua, you know, uh, waele ʻia ke ala e ʻoukou. Hiki ke hele, ʻaʻole pono e, well, hiki ke holo no ka mea, ʻaʻole pono e huki nāhelehele i kēlā me kēia hehi ʻana, yeah. ua huki ʻoukou. But, you know, um, ʻo ia ka mōhala ʻana o ka, ka papahana i kēia manawa. Ma, a i ke kula nui, a i kēia mau koleke right. e aʻo i kēia. Right. Yeah. ʻŌlelo ʻoe no ka, ka makemake e lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka lohe ʻia, ka ʻike ʻia, ka ʻōlelo ʻia, he mea maʻamau. ʻEā. Um, a hoʻomanaʻo wau, papa, aia, ma, aia kākou ma Kealakehe. A ka makahiki, ʻaʻole ʻike, nui nā makahiki nō, akā noʻu, he mau makahiki liʻiliʻi wale nō, akā hoʻomanaʻo wau kēlā makahiki a, a kākou i uh, hīmeni ai i ka mele ʻo Hawaiian Cowboy no ka lā Mei. Oh, e. ʻEā, no laila, hoʻomanaʻo wau kēlā wā, akā hoʻomanaʻo pū wau ka pono e haʻi ʻōlelo, hoʻolauna i nā mele, mm. ʻeā, ʻo mākou, ʻo kākou ka, you know, um, ma kēlā wā, ʻaʻole wau ʻike, ʻike ʻoe, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻeā, ma waena o nā keiki, no ka mea, hui ka, nā haumāna kaiapuni me nā haumāna DOE maʻamau ma ka pā hale, pāʻani pō wāwae, i nā manawa a pau. And ʻaʻole wau ʻōlelo ana me kēia, akā, ʻo ia ka mea i ʻōlelo ʻia ma kēlā wā, ʻo ia nā, nā Hawaiians a me nā Haoles. ʻO ia nā mea, ʻeā. Akā, ma ka ʻaoʻao o nā Hawaiians, he mau haole. Ma ka ʻaoʻao o nā haole, nui nā Hawaiians, ʻeā. Akā, ʻo ia ke kuanaʻike, ʻaʻole ʻo mākou haumāna kaiapuni wale nō, akā, ʻo lākou haumāna DOE kekahi. No laila, ua loaʻa kēlā, a kēia manawa, ʻano kaʻawale ke kula, ʻeā. ʻIke kākou no nā mea o waho, akā, ma mua, ʻike leʻa ʻoe i kēlā me kēia lā i kou kaʻawale ʻana i loko o ka noho pū ʻana, ʻeā. Akā, hoʻomanaʻo wau kēlā makahiki ka ʻōlelo ʻana, ʻaʻole wau ʻike inā naʻu i kākau a i ʻole ua kōkua a kākau ke kumu, akā, hoʻomanaʻo wau, ua pono e hana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka ʻōlelo haole, ʻeā. Naʻu ka ʻōlelo haole. A, a hiki kēia, hoʻomanaʻo wau i ka ʻōlelo, Our dream is that one day we will hear and speak ʻōlelo Hawaiʻi in McDonald's, in mea, in mea, in mea. A laila, um, Akā, e like me ʻo kaʻu e hāpai nei, ʻeā, ʻaʻole hele i ke kula and aʻo wale nō i ka ka haʻawina. Akā, hoʻoulu ʻia kēia kuanaʻike, ʻaʻole kēia he assignment, ʻaʻole kēia he academics, ʻeā. Pili, ʻaʻole kaʻawale loa, akā ʻo kēia no ke ola kēia, no kou ola kēia, ʻeā. Um, no laila, mahalo wau i kēlā kuanaʻike, akā, me ia manaʻo, I loko nō o ka holomua nui ʻana o ka papahana, a, a ʻike ʻia ma Kona, ka ulu nui ʻana o ke kula, ua hoʻomaka kākou me, ʻeā, 12 haumāna, ʻaʻole wau ʻike, kēia manawa, 200, 80 mea, ʻae, a, papa mālaaʻo i ka 12. Akā, 280 mea maikaʻi. Akā, ʻehia keiki ma Kona? ʻAe. ʻEā, ʻehia keiki ma Kona? Nui ākea. Nui, no laila. A hiki i kēia, e like me kaʻu, ʻaʻole wau hoʻokae ana a i ʻole hoʻokano ana, mahalo ka mea loaʻa, ʻimi hou a loaʻa hou. Mm. Akā, um, no ka poʻe um, e koho ʻole ana e uh, hoʻokomo i ke keiki ma ke kaiapuni, ʻaʻole no kēlā mau kanaka e noʻonoʻo ana, mm. akā, you know, ʻaʻole wau hilinaʻi, hopohopo wau, uh, he aha lā, he aha ka waiwai? No ke aha e hoʻoholo ai kēia mau kanaka e kānalua nei, e noʻonoʻo ʻole nei paha i kēia, e, e hoʻoholo? I'm gonna give him one shot. Hoʻouna wau i kaʻu keiki i ke kula kaiapuni. He aha, um, inā hiki iā ʻoe ke haʻi manaʻo i kēlā mau kānaka, he aha kou manaʻo iā lākou? Well, ʻo koʻu manaʻo, kula kaiapuni ʻokoʻa. A ʻo ka pahuhopu, a aʻo ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā naʻe, ʻo kekahi māhele ʻē aʻe o kēia, he ʻano ʻōnaehana ʻohana kēia. ʻAʻole, e like nō kāu i ʻōlelo ai, ʻaʻole kēia he pepa me ka penikala, makemakika, kākau. ʻAe, ʻo ia kekahi, yeah? Ka haʻawina kula, ka ke ola kekahi. Yeah. Akā, ʻo kēia ke, ma ke ʻano he kuanaʻike Hawaiʻi. Haʻaheo ʻoe, ʻo wai lā ʻoe, no hea mai ʻoe. Nui ʻino nā haumāna, ʻaʻole lākou maopopo. Inā maopopo lākou, ʻo wai lākou, he Hawaiʻi, no ke aha he Hawaiʻi, he aha ka Hawaiʻi, ʻo wai. Okay? Then ma hea, no hea mai ʻoe, kamaʻāina ʻoe i kou ʻāina. Pilina kēlā. Mm -hmm. Yeah? And then, nā kuanaʻike o nā kūpuna kekahi. ʻAʻole kākou e poina ana i kēia. Yeah? So, inā maopopo kēia, ʻaʻole he pepa penikala, kēia he ola. He ola kēia. Yeah? Inā maopopo kēia um, mau mauli, ka pilina o kēia mau, maikaʻi ke keiki, hiki ke ʻike, hiki ke holomua ma ka honua. No kekahi, ʻaʻole lākou maopopo ʻo wai ko lākou mau kūpuna. Right. A ma hope, ʻaʻohe mōʻaukala, pilikia lākou. ʻImi ana. ʻImi ana. Huli hewa ana. A ʻo ia. Yeah. Um, e nui ko, ka ʻike ma kēia. Yeah. So ma nā moʻolelo wai, nui ʻino nā haʻawina. Haʻawina ola kēia. Yeah. Ua kūkā kamaʻilio paha kāua ma mua e pili ana i nā moʻolelo o nā keiki. ʻAe. Yeah. Kawelo. ʻAe. Okay. Punu, pu, Punia. Punia. He mau keiki kēia. Maui, Kalapana. ʻAe, He mau Pākaʻa. keiki kēia. ʻAe. A he makua, he keiki. Hana nui. Hana ʻAe. nui. You know? Kua lākou, ʻauamo kuleana, hana e hoʻokalakupua. ʻAe. E, kēia. I ʻike i nā haumāna, inā komo i ka papahana, ʻike lākou, e, he Hawaiʻi, he akamai. ʻAe. He akamai. He mea e haʻaheo ai. ʻAe. ʻAe. Oh, he Hawaiʻi au. ʻAe. Kēia. Yeah. So. Yeah. Um, mamake wau e peki hope, liʻiliʻi, ʻoiai, uh, ua kūkākūkā kāua no kēia ma ka ʻaoʻao, a uh, mamake wau e uh, kaulana ʻoe i ka haʻi moʻolelo. Oh. He kanaka haʻi moʻolelo. Inā ua hele ʻoe i ke kula o ʻEhunuikaimalino, ua hele ʻoe i ke kula, uh, ke kula kaiapuni Hawaiʻi o Kona, ua pā kou naʻau kekahi manawa i kekahi ʻano moʻolelo. Um, he aha, ʻaʻole wau ʻike i kaʻu nīnau, akā mamake wau e i nā makahiki a pau, a e hiki kēia, ʻōlelo ana wau ma mua, hoʻomanaʻo wau kekahi makahiki kou haʻi moʻolelo ʻana no kēia kanaka i ʻike ʻia ma ka nūhou, and ma mua pono o ka wā Helawī kēia. A e ma ʻike wau ke Pōʻakolu paha, hele ana i ka hale hoʻomākaʻukaʻu, e mea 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 mea. Lohe wau i kēlā moʻolelo, and mau makahiki, a hiki i koʻu wā makua, a hiki i koʻu wā makua, ʻaʻole wau i hoʻi hou i kekahi hale hoʻomākaʻukaʻu. Mau pule ana, makaʻu wau e hiamoe me ka pio o ke kukui, a akā, loaʻa nā mea hoʻomākaʻukaʻu, loaʻa nā mea hoʻoleʻaleʻa, a loaʻa ka, you know, Kanaka kahakiʻi ʻoe, hoʻomanaʻo wau ma Kumu Helemano, hiki ke kahakiʻi iaʻu kēia kiʻi, a laila, inā hana ʻoe i kāu haʻawina, a laila loaʻa. Um, akā, ʻike wau, ʻo kou ʻano me nā keiki, ʻaʻale ia he kumu kula wale nō. ʻEā. Um, pehea ʻoe e, and, and ʻike wau i kēia, eia kaʻu nīnau, ke ʻimi nei wau, loaʻa. A hiki i kēia ke, no koʻu, ʻo wau, koʻu mau hoa papa, nā kānaka ma hope oʻu, ke noʻonoʻo mākou i ko mākou wā ma ke kula, noʻonoʻo mākou iā ʻoe. Mākou a pau. And ʻaʻole wau ʻōlelo ʻo ʻoe ka mea nui i nā kānaka a pau, akā mākou a pau noʻonoʻo iā ʻoe. A ma ke ʻano he kumu, akā ma ke ʻano he kanaka kekahi. Pehea kou hoʻoulu ʻana i ka pilina me nā haumāna, a laila, hala 30 makahiki, akā, a ʻike wau iā ʻoe, ʻo ʻoe ʻo Kumu Helemano. ʻEā, hana pū kāua ma ke kula hoʻokahi, kapa wau iā ʻoe ʻo mea, ʻo ʻoe ʻo mea, ʻo ʻoe mea, kēia ʻo Kumu Helemano. Um, akā, he pilina, ʻeā? Uh, and ʻaʻole loaʻa kēlā pilina me nā kumu a pau. Um, pehea ʻoe e hoʻoulu ai i kēia pilina ikaika me nā haumāna kēlā me kēia makahiki? So, hoʻomanaʻo wau i koʻu wā liʻiliʻi. Um, e, ma muli o ka koʻu mau mākua kuli pepeiao. ʻIke ʻia, hoʻohenehene ʻia au ma muli o ka makua. ʻO wau hoʻokahi ma ka ʻaoʻao. Noʻonoʻo wau, ua makemake launa me nā hoa, akā kekahi manawa ʻoiai, you know, hoʻohene. Noʻonoʻo wau kēia, ma ke kula, and ʻaʻole loli, he keiki kēlā. Mm -hmm. E hana ana, ʻimi hana, he ala. Noʻonoʻo wau, well, pehea wau e, e kākoʻo ai i kēia mau keiki? Um, he aha kaʻu hana e hōʻoluʻolu paha ka naʻau o ke keiki. ʻAʻole hoʻokahi keiki, nā keiki a pau. Mm. Noʻonoʻo wau e hana e like me kekahi makua. Ma ka hale, hōʻihi ke keiki i ka makua, nuku, hoʻolohe. Right. Akā, inā hana maikaʻi, paipai. Mm -hmm. Like. Kaiapuni, ʻo ia ka ʻokoʻa, he ʻōnaehana ʻohana kēia. So, mālama ke keiki ma ke ʻano he kaʻu keiki kēia. So, you know, kekahi manawa, ma ka uh, ʻaina awakea, oh, kumu, he aha kāu e ʻai nei? Oh, mahimahi, uh, makemake, kuapo, okay, kuapo ʻai nei. Ua hana mua kāua. Yeah, yeah. So, me ka furikake. ʻAe, kēlā, ʻae. No laila, kēlā ʻano, he hōʻike, ʻae, he kumu wau, akā ma kekahi, he kanaka wau kekahi. ʻAʻole wau, a, ʻaʻole he ʻano kumu wale nō, he kanaka. ʻIke wau i kekahi um, hana e pono ai, mālama, pēlā nō. A ʻo koʻu ka hilinaʻi kekahi, inā hilinaʻi ke keiki, hilinaʻi lākou iā ʻoe, e ʻike, and ʻo kekahi mea, ke kaulike kekahi. Inā kaulike nā i mua o nā kānaka, ʻike lākou, oh, ʻaʻole ʻo kumu he punahele kēia, kēia, mm. kaulike nā mea a pau. ʻIke lākou, hilinaʻi kekahi. Akā, ʻo kēlā manaʻo he makua wau iā lākou. He koʻikoʻi kēlā. Inā ʻaʻole wau hōʻike kēlā, e, he kumu haʻalele, ʻaʻole, you know, kēlā ʻano. Kūkulu kēlā pilina me nā haumāna, me he mea lā, ʻo ʻanakala kēia. Yeah. ʻO en, ma ka Pūnana Leo, kapa ʻia he ʻanakala, ʻanakē. Mm. ʻO ia ka manaʻo. ʻAʻole he kumu wale nō. No, he, he ʻohana kēia i kēia manawa. ʻAʻole wau nānā. Inā pēlā, um, maikaʻi ke keiki kekahi, e, you know, maikaʻi ke kalo i ka ʻohā. Mm -hmm. Mālama ke kalo, maikaʻi ke keiki. Yeah, so ʻo ia ka manaʻo. Well, mahalo wau iā ʻoe, ʻoiai, um, Well, no nā kumu like ʻole. Akā, uh, ma ke ʻano he haumāna, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo i ka leʻaleʻa ʻole ʻana o ke kula. ʻAʻole wau ʻōlelo ana ua maʻalahi. Ua nui nā haʻawina, a ʻaʻole i, ʻaʻole i palupalu, ua ʻoʻoleʻa. ʻOʻoleʻa. Um, akā, ua leʻaleʻa i nā manawa a pau. No ka mea, um, manaʻo wau, um, ma muli o kou ʻano, ka, ka hiki ke lele ma waena o nā kuleana ʻelua, he kumu, he makua, a no ka lele nui ʻana, ʻaʻole hele a kaʻawale, lilo kēlā he pau ka lele ʻana, he hoʻokahi kuleana ʻeā i hui ʻia. Um, ke ʻano o nā moʻolelo, haʻi ʻia mai nā ke kahakiʻi ʻana, a ka hele ʻana i ka pā pāʻani, a laila ʻaʻole ʻoe noho ma ka ʻaoʻao a nānā. Pāʻani pū me ʻoukou. E, e, ʻae. Mamake e pāʻani pōhinaʻi, a laila hoʻāʻo ana mākou e lanakila ma luna ou, ʻaʻole ʻoe hana ʻoluʻolu iki mai, a pono e kali mau makahiki a puka paha ma kekahi pāʻani inā he pōhinaʻi, inā he pōpeku, pō wāwae, um, nā mea a pau. Um, a nui ka, I mean, akā ke noʻonoʻo wau i ke kumu, me ke, and ua loaʻa koʻu wau, koʻu wā ma ke ʻano he kumu, ʻeā. Um, papa ʻumi, papa ʻumi, aia wau ma Kamehameha. Ua haʻalele i ke kaiapuni. Um, aia wau ma Kamehameha, a kekahi lā, epiphany, ua loaʻa, ua, kelepona koʻu, kelepona wau i koʻu makuahine ma waena o nā papa. Akahi a puka mai nā oh, kelepona paʻalima kēlā wā. Eh. Um, kelepona wau iā ia, and haʻi wau iā ia, you know, mamake hoʻāʻo wau i ke kula kaiapuni, a pēlā aku, a pēlā aku. Akā, ua hoʻoholo wau i kēlā lā, hoʻomanaʻo wau, lilo ana wau i kumu. Ke ulu wau, puka, lilo ana wau i kumu, hoʻi ana wau i ka, ka Pūnana Leo me ke kaiapuni. Hoʻomaka ana wau e uē. Oh. No ka mea, mea nui ʻoe iaʻu. Um, akā, uh, ua ʻōlelo wau i loko oʻu iho, hoʻi ana wau i ke kula kaiapuni, hoʻi ana wau i ka Pūnana Leo, lilo ana wau i kumu, e like me Kumu Helemano. Hana ana wau e like me kēlā. A, kala mai. Uh, akā, a laila, holo nā makahiki a noʻonoʻo wau. Mm. Ma ke ʻano he kanaka no Kona me kēia mau keiki a pau a hiki kēia lā. Pehea inā ʻaʻole ʻoe hele mai? Pehea inā ʻaʻole ʻoe haʻalele iā Hilo, holo i Kona? He, he kula kēia lā? ʻAʻole paha. Um, ʻo wau, he kanaka ʻōlelo Hawaiʻi wau i kēia lā? ʻAʻole paha. Mm. ʻAʻole wau ʻike. Uh, maliʻa e ʻimi ana wau ma kekahi wā, a maliʻa ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike. ʻOiai ʻaʻole i pono e koho, ua loaʻa mai koʻu wā keiki. Akā, um, hana pū kāua, ʻike kāua i kekahi i kekahi i nā manawa a pau. A ʻaʻole hiki ke uē i nā manawa a pau, akā, ʻaʻole wau i haʻi mua iā ʻoe. A mea nui ʻoe iaʻu, mea nui ʻoe i ʻike wau, koʻu mau hoa papa, ʻakahi a walaʻau me Kamani ʻAla kekahi mau pule, a hiki kēia lā, Kumu Helemano, Kumu Helemano, koʻu kaikaina, mākou a pau. A akā, manaʻo wau, pono ka poʻe o Kona, a me ka poʻe no waho, no ka poʻe a pau, pono e ʻike, mm. inā ua hōʻole ʻo Helemano Ishibashi i ka makahiki 1994, e holo mai i Kona, haʻalele i kāna mau mea a pau, holo mai i Kona, ma hea, ma hea kākou. No laila, leo mahalo kēia iā ʻoe, kāu mau hana a pau, um, akā ʻaʻole no ka hana nui wale nō, ʻae, hana nui, akā ke ʻano o kāu hana, ke ʻano o kou hoʻoulu ʻana iā mākou, a ko mākou mau manaʻo, ko mākou kuanaʻike, a, a noʻu ma ke ʻano he kumu i kēia wā, ka hōʻike ʻana mai iaʻu i ka palena ʻole o ia mea he kumu. ʻAʻole he teacher wale nō. Um, he kanaka, he, he, ʻaʻole wau ʻike he aha ia mea. Akā, a, nā mea a pau, nā mea a pau aʻu i hana ai, ka maikaʻi, ka maikaʻi ʻole paha, pili iā ʻoe a me kou aʻo ʻana mai iā mākou mau makahiki. A no laila, mamake wau e mahalo iā ʻoe. Mea nui, mea nui ʻoe iaʻu, mea nui ʻoe iā mākou, mea nui ʻoe i ka, i ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma Kona. E ʻole ʻoe, loaʻa i ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino. No laila, well, leo mahalo kēia iā ʻoe. E like nō kaʻu i ʻōlelo ai ma mua. Nā hōʻea i Kona pōmaikaʻi. A i mahalo wau i iā ʻoukou no ka ʻae ʻana iaʻu e aʻo iā ʻoukou. Hiki ke hōʻole, hiki, you know, um, akā, ʻaʻole ʻo, ʻaʻole kēia wale nō ma kēia huakaʻi. Aia nā kumu ʻē aʻe. E mahalo wau iā lākou, you know, like Kumu Halani, Kuʻipo, Keliikanoe, uh, Kūlei Bellevue. Ke, nā kumu he nui. ʻAe. Inā ʻaʻole lākou i komo, e like nō kāu ʻōlelo, ma hea kākou? Pau ana paha. Pau, ʻae. So, mahalo wau, uh, you know, yeah, ʻo wau ke kumu mua, ʻo ia wale nō. Aia nā kānaka ʻē aʻe i kōkua a paipai kēia kahua i paʻa maila ke kauhale o e like nō kēlā oli kēia a me ka ʻole o lākou ma hea kākou. Yeah. Um, ma mua o kēlā, ko ʻoukou mau mākua, ko kou mau mākua, nā, nā mākua Pūnana Leo i hoʻomaka i ka Pūnana Leo. Me ka ʻole o lākou, ma hea kākou? Yeah? Um, ua haʻi wau iā, iā ʻoe ma mua, walaʻau me kou makua kāne. Yeah, ma ka um, Ola Ka ʻĪ. ʻAe. Haʻi wau iā ia, kēia ka hua o kā ʻoukou hana. Inā ʻaʻole, ma hea kēia? Yeah. Nā ʻohana. Eia ka hua o nā hanana ʻē aʻe i kūkulu mai kēia kahua a lākou i paʻa, i paʻa ai. Kūkulu i kēia manawa, aia kēia mau hanana ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kaiāulu. Loaʻa i kēia manawa. And i nā makahiki e hiki mai ana kekahi, e mau ana kēia maikaʻi. ʻO ia ka mohala o ka papahana. Yeah. But ua hoʻomaka me ko ʻoukou mau mākua. Yeah. Tavares, Conrad, Kanuha, Kailiwai Ray, Hoffers, nā ʻohana he nui. You know, e mahalo wau i kēia. I kēia manawa, ke ʻike nei i ka mohala nani o ka papahana ma Kona. Akā, ʻo kekahi, e, e aho kākou e uh, paʻu mau i kēia. Mai na, uh, ʻaʻole kākou e noʻonoʻo, oh, ua lawa kēia, ʻaʻole lawa. ʻAʻole lawa. ʻAʻole o kana mai kā kākou hana, ʻaʻole lawa. E aho kākou e hoʻomau, uh, you know, i kekahi, makemake e ʻike kekahi kahua kula ʻEhunuikaimalino me ka hale hāuki. Me, you know, ʻehā, ʻelima, hale nui, ʻelua papahele a... ʻEhiku papa mālaaʻo. ʻAe. ʻEhiku papa ʻekahi. ʻAe. ʻAe, me kēlā. 800 haumāna ma ke kula kiʻekiʻe. ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Kuanaʻike Hawaiʻi. Nā mea a pau. Yeah. Um, ʻaʻole ma Kamehameha wale nō, kaiapuni. ʻAʻole ma Kona wale nō, na ka pae moku o Hawaiʻi. ʻAe. Ke ʻano kula, ka, kaiapuni. Kēlā ka nui o ke kula, heluna he 800. ʻAe. Yeah. Well, inā, inā uh, hana ka poʻe a pau, e like me, uh, me ka ʻoiaʻiʻo, e like me ke ʻano o kāu hana ʻoiaʻiʻo, lanakila ana kākou. Lanakila kākou. Manaʻolana. No laila, um, mahalo ka, ka hōʻike ʻana mai uh, iā kākou, ʻeā, iā kākou. Um, me ia manaʻo, Ka nīnau hope ma mua ka yeah. pāʻani liʻiliʻi ma ka hopena. Um, inā e noʻonoʻo ana ʻoe no uh, nā makahiki he ʻumi e hiki mai ana. ʻEā, he aha kou um, and ʻike wau, ʻaʻole paha ʻoe ma laila i ʻumi makahiki. Pono e kali, pono e kali. Yeah. Uh, pono e aʻo iā Kawelo. Uh, yeah, hanauna ʻelua, uh, inā ʻaʻole lawa ka manawa hiki ʻoe i ka papa ʻeono, ʻelima, ʻaʻole pono paha ʻoe hoʻi i ka papa ʻekolu, papa ʻelua. ʻAe paha. Akā, ʻo ia koʻu pahuhopu i ʻike ʻoe, ʻeā, e, e hele pū kaʻu mau keiki me ʻoe, e like me koʻu hele ʻana me ʻoe. Um, akā, ke noʻonoʻo i nā makahiki he ʻumi e hiki mai ana, he aha kou pahuhopu no Ke kula. kou kula? Uh, ʻEhunuikaimalino. ʻae, kou kaiāulu. ʻO ka pahuhopu, ʻo ka mea mua, nui aʻe ana ke kahua kula. ʻO ia ka mea mua. I hiki, i hiki ke ʻae i nā haumāna he nui e komo. Um, yeah, ʻo ia kekahi. Um, ʻo kekahi mea ʻē aʻe ka um, makemake e paipai, well, ʻumi makahiki, ʻike i nā pukana e hoʻi mai a lilo i kumu kekahi. Uh, ma muli o kēlā e, e hoʻomākaukau pono uh, nā kumu ma ke kula ʻo ʻEhunuikaimalino iā lākou ke hele i, inā hele i koho i ke ala kula nui, mākaukau. Yeah. Yeah, kēlā. Um, noʻu iho, I mean, ua haʻi wau iā ʻoe, i kēia makahiki aʻe ka makahiki hope loa. ʻAʻole. ʻAʻole paha. Yeah. So, ke noʻonoʻo nei, um, ua haʻi wau i nā kānaka, pau iaʻu ka hana, kanu iaʻu ma ka māla o ke kula. Pau, and then pau. ʻO ia kaʻu ʻōlelo. Um, you know, he paʻakikī e haʻalele wale. Um, you know, nīnau kekahi o nā kumu um, hou, ʻehia makahiki ka lōʻihi i aʻo ai ma nei? E you know, haʻi 20, he 28 paha a ʻoi, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau helu. Uh, Kēia manawa, ua ma luna o ke 30, yeah? O ma kahi o ke 30, ma kahi o ke 30. Akā, and then nīnau, pehea e hana me kēlā ka lōʻihi ma neʻi? You know, haʻi wau iā lākou, well, he kuleana ka mea mua, kuleana. He kuleana koʻu. Um, mea ʻelua, he hana maikaʻi kēia, hiki ke aʻo, launa me nā haumāna, you know, um, leʻaleʻa. It's like the best job in the world ke ʻano, yeah? Yeah. Um, and then, hoʻonui koʻu ʻike kekahi ma ke ʻano. ʻAʻole lawa mm-hmm. ke ka ʻike. I nā lā a pau, aʻo wau. And maikaʻi kēia, you know. So, ʻumi makahiki, makemake wau e ʻike ka nui aʻe ʻana o ka heluna, ke kahua kula nui aʻe, mākaukau nā haumāna. Nā mea he nui. ʻO ia koʻu makemake. And then ma hope, hoʻi hou kekahi, akā ʻike i nā pukana ma ke kaiāulu um, ke um, hoʻāʻo nei lākou e paipai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma waho o ke kula kekahi, ʻo ia kekahi pahuhopu i makemake ai. Yeah. Ua lohe ʻoukou, ʻeā? Pono e kōkua. Pono e kōkua i ke kumu i kōkua nui iā kākou. ʻAe. ʻAe. Mahalo, Kumu Helemano. Um, no laila, e, e waiho ana paha kāua ma laila no ka manawa. Mm. Um, e like me kaʻu. Mahalo palena ʻole iā ʻoe, nā hana a pau, ka, ke kūpaʻa ʻana, ka hana ʻana me ka, ka, ka puʻuwai, ka umauma ākea, ka puʻuwai hāmama, ka, ka manaʻoʻiʻo. A ʻike wau, a ola ʻoe, kou inoa, kāu mau hana i loko o nā haumāna he lehulehu loa au iā ʻoe i loko o nā makahiki he nui i hala. Mahalo nui. Manaʻolana. Ola, ola nō. A, ke, no laila, ma mua ka hoʻokuʻu ʻana iā ʻoe, a no ka poʻe kipa ana i Kona, yeah, nīnau ana wau kēia mau nīnau i nā kānaka a pau ma mua ka hoʻokuʻu ʻia. He mau nīnau a puaʻi manaʻo, yeah, a he hewa a he pololei. Pane me ka wikiwiki mm. hiki. A, akā, kou hale ʻaina punahele ma Kona. Koʻu? ʻAe. Jeez. Koʻu hale? Koʻu hale. uh, uh, ʻAʻole hāmama i ka lehulehu i nā manawa a pau. Um, Manago. Manago. Yeah. And, you know, kaulana no ka um, ʻiʻo puaʻa. ʻAe. ʻO kaʻu mea punahele ma laila, ka ʻake. E ʻike wau, ʻaʻole ʻoe, ʻaʻole puni, puni i kēlā. ʻAʻole. ʻAʻole. Ke honi wau, oh, hu, ʻono, pāpā, he aha kēlā ʻake? Oh, oh. Yeah. Oh, okay. E like me ka pāpapa poepoe ʻōmaʻomaʻo. Uh, ʻaʻole, a hiki i kēia lā, a hiki i kēia lā, ʻaʻole loa, kalo mai. Hoʻomanaʻo wau i kēlā wā. Hoʻāʻo hoʻokahi, ʻaʻole kumu. ʻAʻole, ʻaʻole hiki. Yeah. Oh yeah, Manago, um, ke, ka ʻake, uh, punahele, oh, yeah. me ka pekona ma ka ʻaoʻao. Kona hema, kona hema, yeah. yeah. Manago. Manago. Uh, mea kahiko. Kekahi o nā mea kahiko loa ma Kona. Oh yeah. Um, pehea, um, ʻike wau, haʻuki, ʻo ia kāu, uh, Yeah. ʻO ka pōhili. Pōhili. Kāu mea punahele. Pehea, nānā ʻoe i nā haʻuki like ʻole, he kime punahele paha? Uh, well, yeah, nānā wau i you know, pōpeku, yeah, Dallas Cowboys. Auē. Yeah, no, nui ʻino nā kanaka, oh. ʻaʻole makemake. Yeah. Kumu. Yeah. So, kēlā. Um, And then Pohinaʻi. ʻOe me ka wai ʻElelani ma nā Cowboys. Uh, uh, Pohinaʻi Los Angeles Lakers. Lakers, ah, oh yeah. Yeah. Ah, oh yeah. And then ʻo ka pōhili uh, uh, Houston Astros. Houston Astros. Yeah. Oh, kēlā mau kanaka. Hana uh, apuka. Yeah. Oh, uē. Apuka. Yeah. Mai ka wā ma mua, mai ka wā ma mua. But, yeah. Um, ʻAe like kāua ma nā Lakers. Yeah, Lakers. Manaʻolana e komo i ka hoʻokūkū. Oh, yeah. ʻAe. Okay, uh, pehea ka, um, he mele Hawaiʻi, punahele paha kou, kāu? Um, um, he mele Hawaiʻi punahele. Jeez, aia kekahi. Um, ʻo wai ka inoa kēlā? ʻO, ʻo kekahi, um, wailele o Akaka. Yeah. Nahe, nahe. Ua hīmeni ʻo um, Keliʻi Reichel i kēlā mele. ʻAe. Um, yeah, nahe, nahe. Uh, then, lohe nā kanaka ʻē aʻe. ʻAe. Yeah, um, Ke noʻonoʻo wau i kēlā mele, noʻonoʻo wau iā Keliʻi Reichel. Keliʻi Reichel. Um, but then, aia kekahi kanaka no Kona, um, Haleamau. Gary. Gary Haya, yeah, hīmeni ʻo ia kēlā kekahi. E nahe, nahe. Yeah. Yeah. Uh, moʻolelo Hawaiʻi punahele. Moʻolelo Hawaiʻi punahele. Um, kēlā um, ka makau hoʻokalakupua. Ai, he ʻano haʻahaʻa kēlā moʻolelo, akā he haʻawina. Ma ka puke melemele. Yeah, komukou. ʻAe. Akā, ʻo, ʻo kekahi mahele, um, ka mōhai ana ka makua kāne i kona ola no ka makau i hiki i ke keiki ke hoʻohana i ka poʻi o kona kuli mm. a hana i kekahi makau hoʻokalakupua a lanakila um, akā hōʻike ke ʻano ka makua kāne e mōhai ana no ke keiki uh, i ola. I ola. Yeah. ʻAe. Yeah. And, yeah, he haʻawina kēlā. ʻAe. Puke melemele, Kumukou. Kumukou, Kumukou. yeah. Lahilahi. Yeah. Yeah. ʻAe. Moʻolelo no Maui. Maui, a? A i ʻole kekahi keiki ʻē aʻe i loko o kēlā Keiki, uh, mahele. yeah. Kinoʻolu. Okay, ʻae, no ka mea, Yeah. Kaʻelehua Pī, ka ʻalae, aia ma kekahi mahele Yeah, o ka yeah, puke. mahele, yeah. ʻAe, okay. ʻO ia, uh, nānā kākou, nānā kākou. Uh, hoʻokahi hou, oh, pehea ka, kāu ʻōlelo noʻeau punahele? Ah. ʻIke wau ma ke ʻano he kumu, pono e hoʻohana yeah. i ka ʻōlelo noʻeau i nā manawa No kahi ka pilikia pau a pau. Yeah. Uh, kū wau i kēlā, uh, e kēia um, ʻike wau ke, uh, kekahi um, oh, so, Kumu Kaʻea ʻōpio. ʻAe. Kona kupuna kāne. A ke, i kekahi lā, ua noho kau pū ma kona kalaka hele i kahi holoholo paha. A ua pilikia kekahi kalaka i mua o mākou, ʻaʻole hiki ke holo. Haʻi ʻo ia, e, ʻaʻole kamaʻāina, haʻi ʻo ia, e, ha, haʻalele, pahu kēia kalaka ma ka ʻaoʻao a kōkua iā ia. E ʻike wau, he, and ʻo kēia uh, kanaka, ʻoluʻolu, pēlā nō ke ʻano nohona Hawaiʻi, like, ʻaʻole, ʻaʻole nānā, he kōkua wale. Get out, hana, kōkua, pēlā. Yeah. And so, paʻa kēlā iaʻu, and e noʻonoʻo, he aha kekahi ʻōlelo noʻeau kēlā, ʻimi wau. Yeah. E no kahi ka pilikia pau a pau. Right. Kōkua wale, ʻaʻole nānā i nā kamaʻāina kamaʻāina ʻole. Right. Kōkua wale. Pēlā nō ka nohona Hawaiʻi, kōkua. Right. ʻIke wau i nā kānaka, kōkua. ʻAʻole nānā i nā kamaʻāina. Ma mua, ʻano hilahila i ke kōkua ʻole. Kēia mau lā, yeah. hilahila i kōkua. Yeah. Nah, no, kiʻi ke kelepona ʻoki wikiō. A hilahila kekahi ke kōkua ʻia kekahi. Yeah. Yeah. Pilikia kekahi, pilikia kākou. Yeah. Yeah. No kahi ka pilikia, pau a pau. Mm. A eia kaʻu nīnau hope loa. A, well, ʻelua hou paha. Okay. Ka nīnau maoli, hope loa. A, inā hiki ke hoʻi kekahi wā kahiko, launa me kekahi kanaka Hawaiʻi, ʻo wai paha ia kanaka? ʻEhunui Kaimalino. A makemake e ʻike i, i kona ola. Right. You know, ka, and iaʻu, aia ʻelua ʻaoʻao o ka moʻolelo, ai, maopopo, akā, makemake e ʻike i ka ʻoiaʻiʻo. Right. Yeah, ʻike. Inā hiki, makemake. Yeah. You know, cause kēlā, ʻaʻohe, aia kekahi i palapala, hoʻokahi hopuna ʻōlelo paha, ʻaʻole paha. Um, ma ia wā, he kanaka palapala. So pehea kākou e ʻike i ka ʻoiaʻiʻo o kēia? Inā hiki, makemake e ʻike, makemake walaʻau, makemake e ʻike. Inā he aliʻi maikaʻi, maikaʻi ʻole, he aha, makemake e ʻike i ka ʻoiaʻiʻo. Yeah. Yeah. Eia kaʻu nīnau hope loa. I loko o nā makahiki a pau o kou aʻo ʻana, ʻo wai kāu haumāna punahele? Nā, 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 nā. ʻIke wau, ʻike wau. Nā, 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 nā. ʻAʻole, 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 ʻaʻole. Well, kēia, no nā makahiki he nui, yeah. ʻO kā ʻoukou papa ma ka Pūnana Leo o kēlā wā, hmm. ka mea, ka makahiki punahele. No ka mea, ʻike wau i ka ʻiʻini e ʻōlelo. Yeah. Makemake e ʻōlelo. Kūpaʻa. Yeah, kekahi ʻano Pelekania. Ma ka hapanui o ka manawa, ʻōlelo Hawaiʻi. Makemake. Akā, maopopo um, ka ʻohana, no ke aha, no ke aha kākou, kākou e komo i ke kula. Yeah. E ʻike. ʻO ia ka wā, e leʻaleʻa, leʻaleʻa nā hana. Yeah, huakaʻi paikau. ʻAe. He aha lā. Hoʻomoana. Hoʻomoana. Ua leʻaleʻa. Yeah. Yeah. So. Oh, e. ʻAʻole naʻu i ʻōlelo, ʻeā. Ah, mele, mele. So. No laila, oh, mahalo e ke kumu. Uh, ʻo ia ihola, ʻo ia nā, oh. uh, nā nīnau a pau, ʻo ia ka pau ʻana o kēia kūkākūkā ʻana. Uh, mahalo. Mahalo oh, i nā mea a pau. Mahalo iā ʻoe no kēia uh, nīnauele, uh, hoʻomanaʻo i nā mea haliʻa. Uh, yeah. Mahalo nui. ʻAe, nui ka, nā, nā mea e ʻupu ana i loko oʻu. A, oh. poina iaʻu, a, akā, ʻaʻole lawa ka manawa. Hui hou kāua ma ka Pōʻakahi, ma ke kula. Yeah, ma ke kula. Aloha aku, aloha mai. Yeah. ʻAe. ʻO ia. No laila, mahalo iā ʻoe. A e nā hoa hoʻolohe, nānā mai, mahalo nui iā ʻoukou. A hui hou aku kākou i ka wā kūpono. ʻEā. Aloha. Aloha. Best poke bowl in Hawaii. Best poke bowl where? In Hawaii. In where? Hawaii. Aloha, pono kikoni kou lae. Say Hawaiʻi. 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 E kena. ʻŌlelo Hawaiʻi. Hawaiʻi.